estaciona. Какой текст? Какой текст? А ты питаш мать, не знаю пойма. Тут и мама пела. А конец да не знам. Любовица, ви ти само то, что си одавно мисло ми о, у тебе куца срце камено, камено. Tako je. Ja ne znam to. Koja si baš voljela pesma, čekaj. Kako ide? Da li nađem srce novo? Šta znam, ja ste morala da ispričam da bi dobila. Bož. Da li nađem srce novo? Znaš što? Kad mi opet... Jebem ti život. Mislim, to isti album. Kad mi opet slomiš ovo, s koverima punim tuge, bolje idi svojim putem. Ne znam, znaš. Nemam pojma. To isti pa sam tvoja mama. I tate. Da, to je Funky G. Sve s Funky G.